Алексей Андреевич Иванов-Күндэ ийэ Күн сирин көрдөрөн, харайан ииппит, күүһүрдэн улаатыннаран, көччөх гынан көтүппүт, көлөһүннээх дьүһүннээх, күкүр икир таҥастаах, көмүс күндү көкүллээхпин, күн ийэм эмээхсин эрэйдээҕи, ыраатан тэлэйэн сылдьаммын, эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөт, үөһэ тыынан ыллым. Ычах кыра буоламмын, ытанньах муҥнаах эрдэхпинэ, ытыы-ытыы эрэйдэнэрэ, ыллаан-туойан саататара, ырыган тобугар олордоро, ыксары кууһара. Тымныыттан күрэтэн, тырыттыбыт ырбаахытынан үллүйэрэ, итииттэн саһыаран, илбирийбит былаатынан бүрүйэрэ, этэр тылын минньигэһэ, итии тыынын эйэҕэһэ, эккирэтэ сылдьан баар, экчи, умнуо суохпун. Ийэбин, күн күбэй ийэбин, эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөт өрүкүнүйэн ыллым. Утуйан нухарыйан сыттахпына, оргууй-оргууй хаамара, сылаас-сылаас баҕайытык ырыатын ыксыыр күннэрбэр ыга кууһан сытара. Күөрэгэйиэм, көттөҕүнэ күнүм сүттүн, күнүнэн көмүллүүм диэхтээн, көнө күндү хараҕа күөл уунан туолара. Күнүйэ диэнтэни күһэлтэни көрбөккө, көҥүл оҕо сааспар күлэ-үөрэ көрсөрүн, күллээх таҥастын тэбиирин.